Myitkyina Janmai Kawng, Emya Taya Lawk kaw, March shata 22 ya jahpawt, Janmai Kawng buga Patjasan Hpung ni, Patjasan bungli shang ai ten, kani lusha masha marai 19 hpe lu rim ai lam chye lu ai. Janmai Kawng buga myi nmu jawng mayan hku, kani dut shalai, mari lusha ai masha ni grau law jat wa ai sha n-ga, dai lam hku lai ang ai mung masha ni hpe, kani lusha masha ni hkap jahkrit, shagyeng nna rai ni kashun la ya ai lam ni nga ai majaw, Patjasan bungli hta shang lawm ai salang langai ya na zawn tsun ai. Ngai mung sa nang n hkrat wa n shang na ngu rai hai wa, ting malala, grai sung wa majaw, Patjasan grai mung n rai hte mare hku na, nu hpung sha yawng nan lawm ai, yawng kawng ni, bungli yawng dum shang ai, anhte shang yang gaw, masha gaw le gaw, mat mat ai na, bungli n galaw yang chyawm e, dai n galaw hku bai, shanhte bai, kalang bai, ten na re, bai sa dut sha sha rai ma ai law. Patjasan bungli shang ai ten, lu rim ai kani lusha masha marai 19 hpe, sharin shaga sadi jaw nna bai dat ya sai re hte, kani hte kaga arung arai ni hpe mung, lu rim ai lam na chye lu ai. Mung masa shut shanut nga ai ten, COVID-19 ana zinli mung hkrit tsang ra nga ai majaw, shinggan n pru na ngu tara ni jahkrat da ai rai tim, kani lusha ai masha hte, dut shalai ai masha ni dingyang naw nga ai lam, shi sawk lamung ajat tang madun da ai re.